Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, sè abdhina amolja'aghi guru kita bersama, Majelis Keluarga Pondok Pesantren Syaikhona Muhammad Khalil, yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, yang mulia Raden Kiai Haji Nasih Askhal, yang mulia Raden Kiai Haji Karrar Askhal, yang mulia Raden Kiai Haji Fakhruddin Askhal, bân sadhâjâ majelis keluarga, sadhâjâ saduluran, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Beserta segenap dzurriyyah dari Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif yang hadir dalam kesempatan malem arè samangkèn, sè sadhâjâna jhughân abdhina amolja'aghi tor malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Panitia penyelenggara haul dari guru mulia, guru agung kita, Hadratal Marhum Al-Maghfurilah Raden Kiai Haji Abdullah Sakhal, sè malar moghâ sareng Allah èpatèngghiyâ dârâjhât è sowarghâ. Malar moghâ poto-potona, santrè-santrèna, muhibbinna sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè molja è dhunnya, kong-langkong neng akhèrat. Sè molja sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah wa as'adakumullah. Sebagaimana kita paham, orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ pembicaraan generasi-generasi selanjutnya. Maka dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ palebur aghâbây catetan bhâghus sopajâ ghu'-lagghu' èbâca bhâghus. "Innamal mar'u haditsun ba'dahu, fakun haditsan hasanan liman wa'a." Dhâddhi kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èbâca'a ghu'-lagghu'. Kenapa demikian? Sekali ècap bhâghus, tak akan hilang sampai kapanpun. Tapi sekali ècap jhubâ', juga tidak akan hilang sampai kapanpun. Kita dianjurkan untuk selalu menyebut-nyebut, nyarèta'aghi kabhâghusânna orèng sè ampon adhingghâl omor. Èngghi? Èngghi. "Udzkuru mahasina mautakum." Soro sebbhut kabhâghusân-kabhâghusânna orèng sè ampon adhingghâl omor, orèng-orèng sè pernah bersama kita, orèng-orèng sè pernah kenal dengan kita, kabhâghusânna pakon sebbhut. Tapè sènga' jhâ' sampè' but-nyebbhut kajhubâ'ânna. Tapi itu tidak bisa. Dhâddhi artèna para rabu mènabi pasca wafat, salastarèna wafat ka'dinto tetap dikenang baik. Beliau pasti baik dan beliau pasti selamat. Tapè kaangghuy orèng ka'dinto para rabu salastarèna wafat, ka'dinto mon pajhât la jhubâ', pagghun ècap jhubâ' bân orèng. Dhu jhâ' kobhurân èduding, malèng lambâ'. Pas èocolè hadis orèng panèka, "Ta' ollè pon-nyebbhut dhâbuna Kanjeng Nabi, pon kajhubâ'na soro totop pon orèng la matè." Oh iyâ, lambâ' pèlak rè, pèlak rè. Open lambâ' rè, ghâtè kangko' rè. Jhâ' tang sapèda duwâ' èkala' bhender. Jadi memang ndak bisa. Dhâng-kadhâng para bapa', para ibu, trè-santrè sè bâdâ. Ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan, kita usah matè. Kita masih hidup kadang-kadang bilâ ampon nempatè neng sèttong kennengngan, pajhât namen sè ta' patè saè. Ka'dinto molè bâca ta' saè. Adi'-adi' di pesantren ka'dinto, ajunan di pesantren ka'dinto, sè bâdâ ka'dinto. Kènto mon pernah mellèng lambâ', ètoraè bân akan. Arè lambâ' neng kamar, iyâ bâdâ sè cè' mellèngè lambâ'. Sapa? Sebbhun nyamana, Pak. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ca'èpon èpakon nèro, nèro ponapa? Èpakon nèro nyarowan. Nyarowan ka'dinto sè dhâ'âr bhârâng bhâghus, sè èpakalowar jhughân bhârâng bhâghus. Bilâ neng-enneng sèttong kennengngan ta' toman marosak, kèng jhâ' rok-èrok èsengnga'. Nah, malem arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, ya tidak usah membahas beliau, kebaikannya beliau sudah masyhur di mana-mana. Dhân kaulâ sè usah mèkkèr panèka, kita ka'dinto kadhi ponapa ke depan panèka. Dhâddhi, pompong enga' mangkèn ka'dinto adalah bulan Ramadan, tempat kita bermetamorfosis. Kaulâ bân ajunan ka'dinto èberri' mangkèn sakola'an pelatihan sabulân bhenteng. Sè ka'dimma dhân kaulâ bân panjhennengngan sè asalla ka'dinto dhâri bhârâng jhubâ' mangkèn diproses untuk berubah bentuk, dâ' remma ghu'-lagghu' sè orèng ngabâsa kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi rèng bhâghus. Dhâddhi kapompong salama sabulân. Mon na'-kana' santrè 10 taon bâdâ ka'dinto dhâddhi kapompong. Sè asalla ola'. Ola' panèka sèra sè ta' bâji'â. Jhâ' rèng ola' panèka pajhât ghân ècarèta'aghi bâli mabâji'. Kèng can ola' engko' mon ta' berubah bentuk musibah ka engko' bâriyâ. Dhi-budhina berubah bentuk lewat kapompong, riyadhah, tazkiyatun nafas. Dhi-budhina pas kalowar lèmbâng, pas dhâddhi butterfly. Pas dhâddhi kupu-kupu. San la dhâddhi kepper, dhâddhi kupu-kupu, sè asal èkabâji'in menjadi lambang keberuntungan. Bilâ bâdâ kepper maso' ka roma pas ngoca', "Bâdâ rèng atar pèssè lagghu'." Dhâddhi sè asal kaulâ bân panjhennengngan dhâri asal penciptaan ka'dinto jhubâ', para rabu. "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib." Dhâri ghâruwa kan, masa ta' tao. Ta' usah bahas, terlalu vulgar. Air yang muncrat, kan begitu. Iyâ, kan nèka bhâi la ghellem, kan. Terlalu vulgar, ampon. Tapè sebbhut. Dhâri aèng ghânèka bâji' ghânèka. Dhâri sakèng bâji'na ma' dhâddhi dhina orèng, dhina dhibi' bâji'. Bilâ èsassa kan ta' patè ngabâs, bilâ èsassa. Pagghun tempowaghi ka kalowargana. Lah, kaulâ bân panjhennengngan sè jhubâ' enga' panèka bermetamorfosis, pas mondhuk di Pondok Pesantren Syekhana Muhammad Khalil. Secara umum, kaulâ bân ajunan sebagai orèng Islam mangkèn èsadhiyâ'aghi sèttong saranya, nyamana Ramadan, ka'dinto èpapotthon bân Allah, èpapanas bân Allah, sè ka'dimma dhusa-dhusa kaulâ bân ajunan èpapanas sabulân bhenteng, menahan dahaga, menahan lapar, nahan dhâri kalakowan maksiat. Latihan mangkèn, tèngghâl ghâllu, mon temmo bulân Sabâ la alako polè, mon temmo. Sè pentèng mangkèn ghâllu, latihan ghâllu. Ikatan Cinta jhâ' andi' ghâllu. Ambu, ambu. Aldebaran, ro. Ambu, ambu ghâllu, ambu, ambu. Andin, Andin. Kan anu nyaman, ghuru, mon ta' kalèbâ. Amanda Manopo. Pacara Billy Saputra. Kèng putus, pon, putus. Billy Saputra mangkèn tatemmo rèng binè' nyaman Memes. Raddhin ghi ternyata. Oke, oh, tao aja kok nyongok ya. Ya kan ceramah itu harus up to date kan? Nèka. Sè asalla tèdhungnga seggher polè. Capo' andin. Èngghi, kan? Nah, ampon, kita lanjut. Nah, sekarang saya barusan abdhina ghi' buru tor-mator ka Ra Usman. "Ra Usman, apa kira-kira?" Abdhina ta' kennal Ra Usman. Kèng abdhina niat sam'an wa tha'atan, ijlalan wa ikraman dâ' ka beliau, Kiai Haji Fakhril Askhal. Polana beliau malolo adhâbu, "Engko' mon ngonjhâng Kè Muslim ta' toman bisa, yâ." Dhâddhi, makè la ta' patè tao, makè panèka mèkkèr. Kan biasana ketika membicarakan tentang haul, saya harus tahu sejarahnya. Kaulâ ta' onèng, ta' kajhâpo' kaulâ. Saya baru masuk ke sini, mungkin ta' kajhâpo' kaulâ, mon. Iyâ kajhâpo' kèng ta' toman ka kanto. Dah, akhirnya kaulâ sempat bicara, bicara, bicara. Jadi, ternyata setelah saya ambil kesimpulan, orang sukses itu ternyata dibaca orang, terutama tokoh, bila pandai menjaga dan melaksanakan tiga tugas pokok kenabian. Apa kira-kira? Ngèrèng kita bicarakan. Ajunan ter bisa nèro. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Shadaqallahul adzim. Sungguh Allah telah memberikan nikmat atas orang-orang yang beriman. Dikala Allah mengutus seorang utusan dari golongan mereka sendiri, sè jhâ' èpon nèng è tafsir, jelas nasabnya, jelas keturunannya. Karena mon rèng Arab panèka kodhu jelas, ini anak sapa, orèng dimma, putra tokoh siapa, jelas keturunannya. Pon. Tugasnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto yang perlu kita jaga dan perlu kita lanjutkan, wahai para santri pondok pesantren dan para alumni dan para simpatisan Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil, satu, yatlu alaihim ayatihi, membicarakan, membacakan tanda-tanda kebesaran Allah. Salah satu mufassir menjelaskan tanda-tanda ini, ayatihi itu adalah ayat kauniyah. Artinya apa? Begini, mohon maaf para kiai, saporana kiai, kènto sok tao kènto. Kèng la kadhung èsoro kiai. Dhâddhi dhâggi' mon sala, jhâ' nyala'aghi abdhina. Nyala'aghi ka sè kasokan ngonjhâng. Ya, bhunten. Ya, ka ta' lerres tèngghi. Jhâ' rèng-orèng la ta' tao èsoro. Begini ceritanya, begini ceritanya. Enggak, mon bâ'na maram padâ ta' taon bân koneng neng. Ghellâ' ka'dinto dân kaulâ diwawancarai Radar Madura kolom acabis. Kènto lebih menarik, mon ghun wawancara biasa-biasa. Dan ghellâ' di, anu, saya kiai mencari kiai-kiai di Madura yang metode dakwahnya tidak sama seperti yang lain, nih, wah. Ah, bârâmma rè can kaulâ. Abâ engko' apa èangghep la ghilâna apa? Ya, tidak sama kan berarti kan. Bârâmma engko' rè can. Coba seperti apa, gitu, kaulâ. Ada tadi kemarin saya ke Kiai Zawawi Imron, ada juga ke Ki Turmudi Zaka, waduh, benar. Juga kami ini ada kiai yang dakwah itu keturunan dari Annuqayah Gulu-Gulu, karena Ki Askat Ikat abisanan sareng ka'dinto. Ka'dinto jhâ' èpon bâdâ sèttong kiai yang menjaga tanah supaya tidak dijual keluar. Ka'dinto dakwahnya begitu, dhâddhi ta' molè sakalè dâri Sabâ. Ta' molè sakalè dâri Sabâ karena khawatir tana Madhurâ èjuwâl ka rèng lowar Madhurâ. Sè dhâggi' rèng Madhurâ akan menjadi penonton, bukan jadi pemain. Bâdâ dakwah jhâ' èpon sè lewat Harley Davidson. Mobil Hummer rè kowa. Ah, larang rè can kaulâ. Dan kaulâ mator, "Kalau saya apa? Loco." Abâ engko' rè di, arè sè tingkat bân Margono berarti. Jadi karena ada humor, Kiai, jenengan itu ada humor, orang seneng, ya, kok. Ah, iya boleh. Intinya sapanèka, masyayikh yang ada di sini ini sudah mengambil peran. Guru kita Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal sareng Raden Kiai Haji Karrar, ka'dinto lèbât grassroots. Masyarakat bawah. Sè bâbâ, salèsè kabbhi bân malem. Srat, srat. Sehingga mereka seneng sholawat. Ta' gressa. Sè asal ta' patè lebur ka sholawat, pas lebur ka sholawat, sè asal jhâu ka Allah, jhâu ka Nabi Muhammad, pas lebur bâdâ mahabbah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Èsolosoè bân malem. Laèn polè, Kè Nasih, solosoèn. Pejabat-pejabat solosoè kabbhi. Ri'-bâri'na abdhina melihat langsung beliau ka'dinto diwawancarai di Metro TV. Allahu Akbar. Ta' ngètèk sakalè. Ko ma' tennang dâ' iyâ Kè Nasih jâ' bhunten. Mon ghulâ bo ngètèk jâ' awa. Bo, TV nasional. Nasional. Bânnè Madhurâ. Jâ' ghulâ. Awa, ngètèk. Masya Allah. Tennang arèya kol. Pas ghulâ mèkkèr, ini dzurriyyahnya keturunan keberapa dari Syekhona? Pas bârâmma Syekhona, can. Jadi, perannya Syekhona ka'dissa, ka'dinto ampon diambil perannya. Bâdâ sè lèbât turos. Lèbât turos. Kiai Ismail yang banyak, anu, netizen-netizennya ini. Kan banyak netizen-netizen, anu, fan-fan berat, ya. Pokoknya mon beliau Ghân ngoladhi salèrana bhâi histeris ngono. Anu. Rang Usman, sè lèbât turos. Dhâddhi, padâ pondhut, anu, bi' sèbâ. Ini harus ditampakkan sehingga semua lini masyarakat, ka'dinto dhâri kaulungan attas, tengnga, bâbâ, sampè' grassroots, ka'dinto mèlo dakwah. Apa mon pas lèbât pidato kabbhi ka kamma? Sèra sè maso'a ka pejabat? Kaulâ punya cerita, ya. Ini cerita saya dengar sendiri, tapi saya mohon maaf tidak berani menyebut. Polana syuting. Arè lagghu' maso' Facebook, ya. Pas ètong-potong. Biasana, pas kaulâ panèka langsung, pas dimintai klarifikasi oleh keluarga besar yang saya sebut. Dhâddhi kaulâ tako', mangkèn kaulâ ta' nyebbhut, ya. Polana nèka dua tokoh besar di Indonesia, tapi tempat di Jawa Timur. Pon, kaulâ matora. Ada tokoh dulu ngèrèng Golkar. Kèng kaulâ ta' nyebbhut sapa. Ko' tako' ko'. Kiai ka'dinto parappa'na morok. Kapa kaulâ ghu apa rè-sorè begitu, buru kan? Beliau ka'dinto jâèpon neng dâlem atè diiskal, kenapa kiai yang dimaksud ka'dinto jâèpon ma' maso' ka partai politik di Golkar yang dulu, yang notabene, yang tanda petik, bâk ta' patè kasaè'è bân para masyayikh. Dibudin karena bâdâ iskal jâèpon, kènto pas rabu nembus ghedhung jâèpon, tembok kènto tembus. Dot. Padâbu jâèpon, "Kalau saya tidak masuk di partai ini, sapa sè nyarengna Pak Harto?" Begitu. Padahal jauh panèka. Laèn kota panèka. Lambâ' kan dâ' HP dâ'. Jadi beliau panèka walaupun tidak wafat sudah bisa menembus ruang dan waktu. Kan iyâ. Mon bâ'-abâ'ân kan ndak bisa ka kamma jâ kaulâ dâri Pamekasan ghellâ' berangkat setengah 4. Saktè ta' saktè? Èpagghun panèka. Dhâddhi ka'dinto bisa menembus ruang dan waktu. Artinya apa? Ka'dinto pajhât bâdâ di petugas sè maso' ka pejabat, bâdâ petugas. Makanya jangan pernah risih bila ada seorang tokoh agama terjun di dunia politik. Ya, karena memang agama dan politik itu, jabatan itu kan dua saudara kembar menurut Imam Ghazali. Ad-dinu wal mulku tau'aman. Kan begitu kan? Ad-dinu wal mulku tau'aman. Agama dan jabatan, pejabat, itu adalah dua saudara kembar. Ad-dinu aslun, agama itu adalah pondasi dasarnya, wal mulku harisun, pejabat itu adalah yang menjaga. Wa ma la asla lahu famahdum. Kalau pondasinya tidak kuat, roboh. Jadi pun tidak tokoh agamanya, roboh. Wa ma la harisa lahu fadha'i. Kalau tidak ada yang menjaga, sia-sia. Saya pernah dengar cerita tokoh Nahdlatul Ulama dulu. Ka'dinto bâdâ sèttong sè terjun dunia politik, sèttong sè terjun neng dunia morok. Sè morok kettok neng è dâlem ka'dinto neggur tarètanna, "Sampèyan la jhâ' ro'-noro' politik, na morok noro' ghulâ." Apa kata sè noro' politik ka'dinto? Adhâbu sapanèka, "Kakè jârèya mon bânnè kèng barokana ko' noro' politik, ta' kèra bisa morok." Asabâb mon ta' dikawal, dâ' bisa-bisa rèng morok rè sala. Bisa-bisa orèng morok bâriyâ ta' èbâghi. Bisa-bisa rèng morok rè dicurigai. Gara-gara engko' terjun neng dunia politik, bâdâ nè kèyaè terjun dunia politik. Jadi akhirnya mangkèn nèka pas kondusif rèng morok dâ' masalah. Jadi begitu. Mangkana sè bisa panjhennengngan èkèyaè ka dunia politik, monggo. Èyatorè. Sè ta' bisa, morok. Loh, apa bedanya panjhennengngan? Ngèrèng. Lèngghi ka Sumenep, Asta Tèngghi. Siapa sè ècabisi neng Asta Tèngghi? Para raja. Tapi siapa para raja itu? Para raja itu adalah para kiai. Dan itu katanya keturunan dari Bhuju Abdullah. Bhuju Abdullah ka'dinto pottrana Bhuju Abdul Kidam. Bhuju Abdullah ka'dinto pottrana Bhuju Abdul Kidam. Pas nurunaghi Sultan Abdurrahman bân laèn-laènna. Jadi dulu itu sudah tidak dapat dibedakan. Siapa pengusaha, siapa penguasa? Ya kiai. Siapa kiai? Ya salah satunya adalah penguasa. Nah, semakin terjadi pengkotak-kotakan. Itu laèn Bâlândhâ. Stratifikasi sosial itu laèn Bâlândhâ. Dhâddhi seakan-akan memang mon kiai-kiai, non-kiai, non-kiai, jabatan-jabatan, pas terros agama-agama, itu stratifikasi sosial, itu laèn Bâlândhâ. Maka mangkèn nèka sukses, maso' è ka'dinto. Dhâddhi mon kiai, ghellâ' non. Dhâddhi kiai pas ta' ollè abisnis. Abâ'na abisnis. Dhâddhi kiai ta' ollè abisnis. Pas bârâmma'a. Jhâ' rèng kandhâng nyambi rako. Nabi Muhammad ka'dinto entrepreneur muda sukses. Jadi Nabi itu adalah pekerja. Mangkana ghulâ segghut aghâjâ', mon terro soghi aghâbây jimat. Ghulâ kan onèng kan? Aghâbây jimat sampèyan mon terro soghiyâ. Ghâbây jimat napa? Kertas potè, ngangghuy spidol celleng, tolèsè tello' huruf hijaiyah, ain, lam, qaf, alaqah. Ya, mon ta' bisa sampèyan, tolèsè polè tello' huruf hijaiyah. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Kan begitu saya. Lho, wong, kèn. Kan Allah sè adhâbu, "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè bhâjâng Jumat, jhâ' ghi' toghuwi masjiddhâ, mayu menyebar di bumi Allah, cari rezeki Allah. Jhâ' ghi' toghuwi masjiddhâ malolo. Mon bâ sampèyan bâ malolo è dâlem masjid, iktikaf malolo, mon ta' ècèngcèngè sampèr, ya. Sambi makè sobluk naro kakan tasbih jârèya. Ya faham, sè faham, sè kita itu faham bahwa kita ta' ngakan rejekkèna lako, pagghun rejekkèna Allah. Tapè ka'dinto pajhât èpakon usaha kita. Wah, kan bâdâ makom tajrid, makom, iyâ, sapa sè tao jadi majâ' makom tajrid, ke makom kasbi, jhâ' padâ ta' tao. Ya, kan padâ ta' tao. Polana la ngajhi hikam, ghulâ nè tajrid, mè' temmo jhâ' tajrid. Boh, ghulâ ollè mèmpè. Mèmpè apa? Mayu, mayu alako. Alako nèka syarat, mangkana Allah ta' adu'um lako, tapè adu'um rejek. Sehingga ada mufassir kontemporer menjelaskan bahwa dabbah itu adalah sesuatu yang bergerak. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jadi binatang yang bergerak di bumi itu Allah yang nanggung rezekinya. Mon ta' bergerak, ta' tanggung ya kok. Jadi la ghuli, kan ghuli, ghuli. Jadi, adi kan ghuli-ghuli kabbhi. Kan ollè. Begitu maksudnya. Jelas ini? Ah, trè-santrè, ajunan dhâddhi pejabat, ya torè. Dhâddhi pengusaha, ya torè. Dhâddhi kiai, ya torè. Dhâddhi dubes, bagus. Apa dubes? Dukun besar. Ya kan kodhu bâdâ, Pak Jon. Kodhu bâdâ. Ya, orèng è kamma sè bâdâ sè all round? Kan ndak ada. Hanya orang-orang khusus kan yang all round kan? Orang-orang khusus yang all round. Jadi pas semua tahu, semua bisa. Orang-orang khusus, ta' tao kabbhi. Ghulâ penyarangan. Musleh, èsoro dhâddhi tokang sarang. Deres. Sala ojhân, ma' ojhân, ghi' ta' sala du'a sampèyan. Aku lè ngoca', ghânèka èsarang ojhân, ta' èsarang banjir nèka. Arè nyaman. Arè nyaman. Ya, la ta' nemmo alasan polè rowa. Bâdâ orèng adhukonè, terro ngennèng arèsan, no. Bâ ta' ngennèng, ètanya'aghi ma' kaèn. Sala kètab sampèyan ma' kaèn, wah. Adhu remma, ta' ngennèng kaulâ. Kalambhi apa, kakè? Kalambhi biru, kè? Iyâ, bhender, yâ. Abhânta bâkto berangkat. Bhunten, ta' bhânta sakalè. Toju'i dimma, Mas? Toju'i Moradhâjâ, kè. Sè ngennèng dimma? Teppa' dhâjâna kaulâ. Yâ, korang ka Moradhâjâ. Oke, sapa dukon? Padâ bân kanca kaulâ lambâ' ngajhâr. Kaulâ mon enga' ghânèka pagghun kè' tabu' kaulâ mangkèn. Ngajhâr nèng è dâlem binè'an èpakon nyaè. Santrè binè' nè atanya, "Bagaimana, Ustaz, cara mengganti imam yang sedang sujud tapi ngentut? Apa langsung nyeruduk? Apa duduk dulu?" Nèka. Ongghu, ongghu. Ajunan onèng ka kèyaè kènto. Jhâ' penceramah jhughân. Kanca abdhina kèng ta' èkabâlâ. Sekali lagi bulân syutingan. Tako' wah nelpon marè. Maè kebodho, nek. Kèng kaulâ ta' ngabâlâ. Dâ' remma jâwâbbhâ kanca kaulâ, pènter jâwâbbhâ. Mangkana mon ngimami jhâ' akento'. Mangkè sapa tao jâwâb kènto. Allah. Mangkana panjhennengngan mondhuk è ka'dinto, kènto, ngènèng, kabbhi, dzikèran lakonè, bâdâ lomba pidato la noro', lomba puisi noro'. Pola mè' bâdâ sè bergerak di bidang sastra, ghu'-ragghu'. Wah, torè pon bismillah. Ampon, bermanfaat, berbarokah. Wa yuzakkihim. Ka'dinto para rabu, dan tugas yang kedua Nabi Muhammad itu, Rasul itu adalah menyucikan, mabersè, ayyutahhiruhum minal adnas, wasyirki, warradzail, wal ma'asi. Tapi itu harus ada metode, ndak bisa. Masyarakat ka'dinto mon langsung pas èkoca'è, yâ bom maso' naraka, ta' kèra noro'. Ayo, buktèyaghi. Acaramah ompama, jika demikian sampèyan mon sapanèka, tadâ' arepan laèn angèng maso' naraka, ghuru bhâi bâbâ pangoca', san-mèsan. Jhâ' la ceramah è bâbâ, ma' naraka malolo. Arè dimma bâdâ sowarghâna ma' kaèr, ma' naraka tok. Kan metodologi dakwah itu kan ada tiga, ya. Apa? Permudah. Lagi? Beri kabar baik. Bân pakor tokoh itu. Yassira wa la tu'assira. Basyira wa la tunaffira. Tatawa'a wa la takhtalifa. Mènabi ta' kalèbu ka Sayyidina Mu'adz bin Jabal sareng Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari. Ketika mau diutus ekspansi dakwah oleh Rasulullah, èpessenè tello'. Sènga' paghâmpang orèng, sènga' jhâ' pot-parèpot. Nabi nè sè makon, lho. Pamangkèn pateng-mateteng, lho. Kemma. Empèyan onèng penceramah Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, Probolinggo? Mon nèka bângal kaulâ. Polana nginep è compo' mon, lho. Bângal kaulâ, dina makè teggur marèn ta' arap kaulâ. Onèng èteggur jâ' pon sareng Habib Hasyim Kamal Assegaf, Banyuwangi. Èngghi, èteggur. Iyâ, èngghi. Iyâ, almarhum. Adhâbu, "Ustaz, mon acaramah ka orèng jhâ' ghir-ghighir tok. Orèng ghâruwa sè ngèdingngaghi sampèyan, sè mèrengngaghi antum itu la masalah malolo dâri romana." Maso' akal. Orèng sè entar ka pangajiân, orèng butuh hiburan, ghuru. Stres, ghuru, kan, ghuru. Kan, Pak, èpaso'è sholawat sareng kèyaè. Senneng, nèng. Bhunga, pas èbu-dhâbuwi. Maso'. Èngghi bhender, kan? Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Temmo marè, Pak. Anu gitu, ya. Sè bâbâ sè ngèdingngaghi pas ngoca', "Eh, la marè." Kan gitu. Ceramah, ceramah. Wah, ampon. Empèyan ma' telmi, telat mikir, empèyan. Jhâ' la ghellâ' ghi' buru aghellâ'. Lambat, kan? Dan kita kan tahu bahwa sorga itu jangan diplotting-plotting. Karena sowarghâ panèka, orèng sè maso' sowarghâ bânnè dhâri kalakowanna sè ngadhep. Dhâri ponapa? Dhâri rahmat Allah. "Ya ibadi," nèng hadis qudsi, "Ya ibadi, udkhulul jannah bi rahmati." Duh, kalakowan ghâbây napa? Kalakowanna, "Waqtasimuha bi a'malikum." He tang kabulâ, he dâ' maso' kabbhi, ayo, ka sowarghâ. Sabâb tang rahmat. Mon tadâ' rahmat Allah, ta' bisa. Jhâ' tor-nyettorraghi kalakowan, ta' bisa, jhâ'. Jhâ' pon Gus Baha ka'dissa', mon kèng nyettorraghi kalakowan, bârâmpa lakona, Bân? 60 taon. Iyâ, 60 taon maso' sowarghâ. Wah, maso' ka naraka. Wah, ta' nyaman, iyâ. Tapè mon maso' sowarghâ kèng karena rahmat Allah, ta' terhitung. Adâ' sampè' ghu-lagghu. Itu mon ngala' melotting dhâri kalakowanna ghulâ bân sampèyan. Lebur maca sholawat 20 taon. Iyâ berarti 20 taon maso' sowarghâ. Sakejjhâ'. Tapè waqtasimuha bi a'malikum. Mara mèlè bân ghi'-bâghi'na rè sowarghâ rèya kalabân majâr amal. Mangkana, ca'èpon ulama, makè la bâdâ adhâbu dhâr maso'a sowarghâ abhâreng Kanjeng Nabi, sampèyan makè ngoca' amin histeris, ta' bisa. Ta' bisa. Laèn kennengngan. Anapa? Boh, kan dalilla jelas, ghi. Ayat, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim min nabiyyin was siddiqin was syuhada was sholihin." Kan jelas. Tapè ulama adhâbu, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al ittihad fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Dhâddhi sè èkoca' along-polong areng-bhâreng bânnè areng-bhâreng kennengnganna. Bânnè areng-bhâreng tempat, bânnè areng-bhâreng pas maso'na bhâreng, laèn ibadana. Ghustè Kanjeng Nabi mènabi asholat hatta tawarramat qadamahu. Sampè' bârâ padâna sokona sampè' bârâ. Kèng karna pajhât la abit sè asholat. Mon ghulâ bân sampèyan bârâ soko, asholat kèya, kèng ollè ento palèco', kan? Dhâri Santa. Dhâri Santa. Enga' è Blitar, wah. Cok 5 mennit marè. Duh, ya Allah. 23 rakaat. Ya Allah. Ampon. Para rabu sebutan kula wajah. Ada metode. Dhâddhi, è kèyaè ka'dinto bâdâ sè metode lèbât sholawat, bâdâ sè lèbât turos, sè lèbât pejabatan, bâdâ ghulâ nga' ghulâ nèka. Tokang ghellâr. Tokang ghâjâ' nga' panèka. Tèngghi. Bâdâ sè lèbât ceramahnya betul-betul ilmiah, Gus Baha Nur Salim. Bâdâ sè mon ajâwâb dâlâ ta' anyabâ. Ustaz Abdus Somad, mon ajâwâb kan ta' nyabâ saka dia alim, oh, ta' nyabâ. Kan betul anu santa', jhâ' ma' das-cerdas dâ' iyâ. Èngghi, Gus Baha cerdas luar biasa. Pojok anu, karè nyombu', nyombu', nyombu'. Jhâ' sè ngèdingngaghi pelengngen ghulâ. Sudah emma' engko' rè can ghulâ. Ngèdingngaghi ghulâ, boh, ma' pelengngen dâ' iyâ. Èpapolong neng Sokaraja ghulâ. Kèng ma' bocor ghulâ, èpakon neng Sokaraja acarama bânnè ilmiah, jhât èpessènè sareng nyèssa'. Nyèssa' adhâbu, "Sènga' empèyan èonjhâng engko' ngonjhâng bâ'na rè bânnè acarama." "Ponapa, Nyè?" "Con-locon." Nyèssa', èngghi, yè. Bibbina ajunan. Ponapa ajunan? Bibbi èngghi. Dhâddhi kaulâ con-locon. Mon ta' loco èpatorona, Mas. Nyèssa', èngghi. Bilâ ka compo' abhâkta jemaah ghân 300. Adhâbu, "Onjhângnga polè bi' kowe. Korang abit, ro." Èngghi. Dhâddhi kaulâ jhân amit dâpa' ka attas. Jhâ' ngètèk kaulâ. Bâdâ Kè Afifuddin Muhajir, bâdâ anu ngètèk kaulâ. Mator, ta' langkong kaulâ ceramah mangkèn nè bânnè serius, bânnè ilmiah, pajhât kaulâ ta' tao. Soro dhâddhi con-locon sareng nyèssa'. Dhâddhi kaulâ mangkèn acon-locon aja. Can nyèssa'. Ghun toron, wah, adhâbu nyèssa'. Lebur ghellâ'. Oh, berarti kok tugas sukses kok berarti. Jhâ' soro con-locon. Dhâddhi sampèyan mon ngonjhânga kèyaè con-locon ghulâ, kok. La, la, ta' repot. Stand up comedy. Ampon. Kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dan itu ternyata sudah diterapkan oleh ulama-ulama terdahulu. Jadi, mereka itu, beliau-beliau itu berpikir tentang apa ya? Esensi daripada isi, isi ya, isi, esensi daripada ajaran agama, daripada berpikir tentang masalah wadah, casing. Sè pentèng essè. Nèka ulama lambâ' nè ternyata. Torè, mon ta' parcajâ. Ka'dinto mompong bânnya' rèng lem-alem nè. Kèyaè lem-alem satoju nè. Mon ghulâ rèng bânnè alem, locok. Lem-alem. Bâ' bâdâ'â dalil nyèbu arè sè pas asadhâka cantèng. Lampu. Ayo, bâdâ, ta' kèra bâdâ jâ, makè pas bâdâ kètab terro nyongngo' ghulâ. Ada, ada. Tapi esensi. Dhâddhi sè pentèng essèna ponapa? Sedekah. Kan begitu, kan? Ya, buat apa berbicara tentang masalah wadah? Jhâ' rèng mon Idul Fitri bânnya' ghun peddhâng bâddhâna malolo, essèna ta' sesuai bân bâddhâ. Bâddhâna wafer è dâlem keripik tètè. Lah, èngghi, Kèyaè, èngghi, jhâ' nyènga' ghânèka, nyè. Nahdlatul Ulama kan begitu, kan? Semakin oleh orang-orang di luar Nahdlatul Ulama, ka'dinto sè dikritisi adalah tekstual, bâddhâ, teks. Nahdlatul Ulama tidak berbicara itu, bânnè bâddhâ, tapi esensi, essè, dâlemma, baru itu dibicarakan, karena itu yang dipentingkan, gitu loh. Paham? Ngghi, ngghi, ngghi. Ho, ho, ho. Conto, orèng lebur mat-salameddhân rèng NU. Akèka èsalameddhi ngonjhâng orèng. Èngghi. Nyonnat salameddhi ngonjhâng orèng. Tapi mereka ndak mau. Di luar kita ndak mau. Akikah itu ya akikah. Sudah, laksanakan. Perkara kèng sunnah èmessa' kalabân dis-manis, ah, bâgi ta' osa jhâng-onjhâng. Tapi esensinya apa? Essèna ponapa? Orèng NU ini berpikir, mangkèn nèka mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ, orèng ka'dinto ta' patè alakonè ponapa sè dhâddhi anjuran Rasulullah. Ayo, bherri'na conto. Bherri'na conto. Yang merusak silaturahim itu ada dua. Satu, status sosial. Dua, media sosial. Status sosial, soghi mèskèn, renggang. Sè mèskèn tako' entar ghâlâ-bhâlâ sè soghi, karena tako' èsangghu ngènjhâm pèssè. Padahal jhâ' sakèng bherri' ngènjhâm, ya padâ endâ' kèya. Sè soghi wah ngoca', "Ta' level," iku. Èngghi kan? Media sosial. Sè acabis mangkèn ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan begini, marèn tellasan. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Makè mattowana èkèrèm sakalè. Mattowana gaul kèya. Kami juga mohon maaf. Akhirnya, karena sudah pernah bertemu di dunia maya, tanpa harus bertemu di dunia nyata. Mangkèn sè ngajhi Qur'an, sè ngajhi Qur'an, HP-na orèng enjâ' la. Sè maca sholawat, HP-na orèng enjâ' la. Ghulâ sè sossa ponapa? HP-na maso' sowarghâ, orèng cècèr. Sossa ghulâ, sossa ghulâ, sossa. Sossa, sossa.